Il est pas là? Par où? Guillaume, il a dit suivez-moi au niveau des esplanades, d'accord? Et il y a le groupe de 10 sera en support du groupe pour avancez! C'est nettoyé, Guigui! Je vois rien à droite. Je prends à droite. On passe, quelqu'un check les six. Donc il faudrait sécuriser pour faciliter l'accès au tour G2. Oh, il y a des civils là-bas. Bonsoir. Il est où? Oh, c'est de la merde. C'était en bas des escaliers par là. Je vais avancer là, vas-y. Attention à gauche! Attention! Tiens-moi devant, s'il te plaît. Out! Là, devant, là aussi. T'es out? Attention, attention, contact devant là-bas. À gauche tout et il y a du monde à droite aussi. Donc on avance, quelqu'un verrouille de gauche que de l'autre droite. Prends à droite Guillaume, ok? Out. Par contre, en jeu. 7, 8.
Karim, descends. Droit devant, Karim, cours. Contact devant. On descend. Direct, pas le temps. On va se barricader en bas. On descend le plus bas possible, les gars. Karim! Hein? Oui? Oui, ils sont plus que nous. Ouais, on descend au moins 3. Karim. Bras à gauche. Go, go, go. Yes! Vas-y, je cours. Sortez. Sortez, sortez. Attention, Isa. Rentrez baraque devant là. Go, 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 go. À droite. On monte. On a eu chaud. Girl, the way you moving got me in a trance. DJ turn me up, ladies get so damn. I'ma sip the sky, you gon' lose the fast, and I'ma throw this money while you do